lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shvngø̀mré mvshv́r wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Dèni dvdvm vjv́nglv́m Gvray bùshv̀ng mòngkà nø Luka 24 tut 13 cì kèní 35 cì vdòng taq kèní íe. Weni taq angmaq mvdò kèní vní gǿ nø Yerusalem kèní shvngøt meng vrúm we Emaus rvwá svng dìá mì. Angní lvngà nø íyá mì we yadv́ng pv̀n dvng dvmv̀ne. Angní lvngà nø wedø dvmv̀n sórí vrøtke nø dike Yesu tvpdi ráì nø angní lvngà nvng vcv̀na mì. Iwe angníí ang svng mvshv́l màdvzv́rshì. Wekvt angí angní svng èdìshì sórí kapà rì èshø̀nshìe a lòe. Wekvt angní lvngà nø nøt dvshà mv̀rshv̀m vl sórí tø̀nwà ripma mì. Angní lvngà kèní Kleopa túò pèí vtà ngò nø ang svng, nà nø Yerusalemø zaqlè èwáshìvm mì nìgø weyv́ngø yv̀nìlà taq íyá mì rì svng kadø í rvt mèsháò ma a lòe. Yesuí kapà bø̀nvm mì le a lòe. Wekvt angní lvngàí ang svng Nazaret pè Yesu dvng bø̀nvm mì tvrà le. Ang nø Gvray nvng bàshàrì shvngbe mv́rdv̀ng taq gø waò we bv̀nlì taq gø nònggùn jor we kadvtutshú tiq pè íe. Inìgø nøngmaq svrúngshú jìrì nvng upshú durìí ang svng kàciq rvtnò nø shvtlv́m tvlē dá ngí wulgáng taq vtaqvpma. Ang nø Israel dvcì svng chutchv́ngshú pè íe wa vlú mì we íe. Yarì íyá mì mèpvng vkvt vshø̀m ni í ráì vrá yadø wa mvtaq lóngdø̀m dvgv̀m yv́ng cv́ng mvgágá dì dv́rì we nøngmaq mvdò kèní Samaria tiqmaqí nø nøngmaq svng vtiq dèzarìe. Ang shì vnvng svng mvyv̄ng bǿà nø angmaq vtv́ng ráì ke vkàngpè ang nø zúnshìe wa nø shø̀n we muqlàng dvzv́rrì dvtv́nshì daqì we svng gø vrá nøngmaq nvng vl ì rì tiqmaq gø dvgv̀m yv́ng svng dìá mì nìnø Samaria rìí shø̀nò dø tiqdvchá ni yv̀ngòe. Iwe Yesu svng nø mvyv̀ngò a lòe. Wekvt angí angní svng kadvtutshúrìí shø̀n yv̀ngà rì svng kv́mnà kǿnnøng we ang dv́rrìé. Kristu nø dvshà mvhøtlv́m werì tø̀nshì nø vrá ang ngùr dvgùng vdùng svng gúng ra we mví ma a lòe. Wekvt Mushi kèní pàngò nø kadvtutshú kàrurì nvng shànshér kàrurì taq ang dvng vrù yv̀ngà rìí dv́ngte angí angní svng pǿnàòe. Angní dìmrìng svng tuq ráì ke Yesu nø chàng vsvnglv́m dø washìe. Iwe angníí ang svng vgá rò nø akvt nø nv̀m gø vlē daqì èdø kèbøe. Wervt nø dèyaq ngàní nvng èyup ra a lòe. V́mpà v́mlv́m angní nvng nv́mrùng ke Yesuí zìdong lúdv̀ng shvmá nò nø vmut nò dá ngí angní lvngà svng zíòe. Welvng chàng angní lvngà ne vtáná mì nø Yesu svng mvshál bǿà we angní negv̀m kèní ang vmv́ng dv̀ng wàá mì. Angní lvngà vrùng nø vlv̀n we nø ní lvngà svng kàdvmv̀n nø shànshér kàrurì èpǿnàshì dvgvp ngàní nvrø̀m nø vkvt dv̀ng wàshì we mví ma wàe. Weyv́ng kèní angní lvngà nø wervtøq taqni búng nø Yerusalem svng vtá ngá mì kvt weyv́ng 12 pèó angmaq nvng tiqdø vl rì gø dvkúmshì dà we svng lá lún bǿà. Werìí gø vkàngpè zun lúngì lòng nø jø̀ngjǿng dìng dv̄rrì Simon svng gø dvtv́nshì ráì wa nø shø̀n daòe. Wekvt angní lvngà gø tvrà rv̀mø kadø dø í dv́rrì rì nvng zìdòng vmøt nò la ngí Yesu svng kadø mvshv́l bǿshà rì angmaq svng dvtāòe. Shúngshø̀ng we nv̀mchv̀ng maq Emau svng dì we coqcv́n vní pèí nø mvsháò we ínìgø cám vtv̀ng we vsvng rvmnvng màdá we vsvng mvshv́mkoq vsvng kaq dvbàngò yv́ng kèní Yesu svng shá lún yv̀ngà. Vdèò gurhum Lv̀ngdùm taq v̄l rì svng dvbvng lúnlv́m vrìng mvyǿnge. Shvngbe svng oqà. Gvray bv̀ngsvng nò shaq í we rv́nsvng cèrì e. Kàngpè dv̀ngchaq shóng nø zø̀nì døngnv́m cèrì dø. Nvngà wa nø ròe we nø nøngmaqí chvkùrì. Tiqnø tiqmvng shvrá shaqí Gvray shvringì. Sole bole rvmnvng nà dø cv̀ncv̀n èdì rá. Gvray bv̀nsvng shvring lv́m nø nà mè nà tø̀mì. Jejú vní jejú bv̀nlì shìní mvlé vmke. Tiqnø tiqmvng wa shaqí nø Gvray shvringì. Rvgaq dvshaqlv́m wulv́m rì nàí nà hømò rá. Gvray bv̀nsvng shvring lv́m rvt nàí dv́ng nø nà ò. Dvshà nìgø dèbù nìgø Gvray ang bv̀nsvng. Rvtø̀ vrv̀m shvring shvtàì rvcv́ng cèrì e. Sole bole rvmnvng nà dø cv̀ncv̀n èdì rá. Gvray bv̀nsvng shvring lv́m rvt nà mè nà tø̀mì. Jejú angní jejú bv̀nlì shìní mvlé vmke. Tiqnø tiqmvng wa shaqí nø Gvray shvringì. Rvgaq dvshaqlv́m ngølv́m rì nàí nà hømò rá. Gvray bv̀nsvng shvring lv́m rvt nàí dv́ng mè nà nà ò. Dvshà nìgø dèbù nìgø Gvray ang bv̀nsvng. Rvtø̀ vrv̀m shvring shvtàì rvcv́ng cèrì e. Sole bole rvmnvng nà dø cv̀ncv̀n èdì rá. Gvray bv̀nsvng shvring lv́m rvt nà mè nà tø̀mì. Jejú angní jejú bv̀nlì shìní mvlé vmke. Tiqnø tiqmvng wa shaqí nø Gvray shvringì. Sole bole rvmnvng nà dø cv̀ncv̀n èzv̀n rá. Gvray bv̀nsvng shvring lv́m rvt nà mè nà tø̀mì. Jejú angní jejú bv̀nlì shìní mvlé vmke. Tiqnø tiqmvng wa shaqí nø Gvray shvringì. Tiqnø tiqmvng wa shaqí nø Gvray shvringì. Vkvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt taq dvng nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngø̀mré mvshǿl dvtøt tvle we tø̄ taq kèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Life Among the First Christian wa we kàgo taq kèní dvtøt tvlelv́m íe. Kàng Yesu nø angò bø̀ng nvng daqlv́m rì wá lúnò we tvrà, zúmbv̀n lúnò we dang zí yv̀ngà we dv́nkà vl dø tiqdvchá Piter nvng Yohan maq nø Yerusalem nongøm tø̀ngnù taq vjú røt dv́ng bǿà nø lo ráì ke, Yutefu vlò we zv̀ng bv́ngkà yv́ng ang mèpuá kèní hícè we vsvng kà Yesu bø̀ng taqkèní dvzøm dvbv̀n lun yv̀ngà. Wekvt vsvng luksukrì gø angmaqò vnà zø̀nlì rì svng dvbv̀n lúnlv́m rvt coqcv́nrì mv́ldv̀ng taq dvkǿmshì ráì. Coqcv́nrìí dvshv̀ngò we nvng dvzøm dvbv̀n we yarì rvt vsvng mvme nø rvcv́ngcè wáshì lúngì. Angmaq nø shúngnøt vzø̀m vtø̀m nø vl yv̀ngì. Angmaq vdè nø vdè vdá we dvrèrì gø tiqdø lv̀ngshì yv̀ngì. Tiqdø v́m aqshì yv̀ngì. Nv̀rni nv́mlatni taq mvngúshì nø Holy Eucharist, the breaking of bread, vlò we shvrúng núngpà shvrúng yv̀ngà. Wekvt dvgá móng høq yv̀ngà we Yuda vsvngrì angmaq nø èngv́l bǿshà wa nø mvrà shvrí nø vbø̀nshì lúngì kvt angmaq svng dvbvng lún we zìgèn shvngøt gǿ svng rvcà ngò nø bv̀nlì shvríò we. Wemvdò taqkèní Stephen tǿò we dìgèn nø paqzí dang kǿmzøp nø nongøm chø̀mshì yvt taq dvshàng mànò we. Wekvt Parisirìí Stephen nø gvray kaq chá le màdu we kàrì shø̀nò wa nø ang svng lúngí wvp yv̀ngà. Stephen nø gvray dvpvt nv́mlat shvt we vhøm yv̀ngà. Shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvle we tø̀ taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Jejú angni rì vlé mvnshé. Nvmrà nvroqshì wulgvng lv̀ngpv̀ng. Nà lvpat gø nà mèshashì. Dèní gø, nvpní gø, mvlshà we nvm pùcè dø wvng, svre lv́m wa. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshaq gø nà mèsing, nà lvpat dvcìcì pyolv́m Kristu vdòng bóe lora. Kristu í nà svng í caqe. Kristu í nà svng í goe. Nøtshì yv̀ngshì nvng nàì lora we svng. Lv̀nggá mvshá mì vcaqe. Bónà wvng rà rvmnvnge. Jejú angni rì vlé mvnshé. Nvmrà nvroqshì wurgvng lv̀ngpv̀ng. Nà lvpat gø nà mèshashì. Dèní gø, nvpní gø, mvlshà we nvm pùcè dø wvng, svre lv́m wa. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshaq gø nà mèsing, nà lvpat dvcìcì pyolv́m Kristu vdòng bóe lora. Kristu í nà svng í caqe. Kristu í nà svng í goe. Nøtshì yv̀ngshì nø nàì lora we svng. Lv̀nggá mvshá mì vcaqe. Kristu í nà svng í caqe. yv̀ngshì nø nàí lò rá we svng lv̀nggv̀m rvshà mì vsvng.